Malawi Today. Asawina jimena rawine uje kusamba kusiana watu yoi watu ipumu nao ambuya na mpumu semulani ata muri makwa kwenjani chondi ugubulira bwe ndugambira kuimba mwaka muzusa usa mwaka singi koma bakufunika kuti bakakhale iyo yata akanawo 17 pamenepa ambiri amajira kugulanda ndakuno kumwe mukuziwa gogo kuli ajakama Tobias kuli ena aketimati ati akubangochi kuli amaiko usi kuli akabambe kuli akongondoa nafumwa kula Joyce Banda kula Tubele Muluzi kula Mutaliga kaena osini wazi hizi zindikiro zao zomwe sinuzidziwa anthu onsewo akuchokera kuno kumwera akufuna upresident. Nthawi ina yake anthu amanena kuti nthawi ya usamunda kunoko kumwera anthu timagulisana kumagulisa zako kuti atengedwa zipita ukapolo iweyo upeze kanga chepe ndikhulupirira mwinako kwenu mukudzidziwa koma ineyo ndinamvapo kuti kuno kumwera anthu timagulisana. Lero anthu awa onsewa amene ndatchula wali ndi zipani zawo ndipo ali ndi anthu awa amene amasatira koma titati tifusane pano okusamene timasatira Joyce Banda ndifokwanira kuti tikakavota lachiwiri a Joyce Banda akawine pampando utakuona kuti ayi chabwino onse amene timasatira Tubele Muluzi kodi titati tikavotera chiwiri kuti ife tikavotera wathu atubele tikoza kuwina president chabwino onse amene amasatira akabambe atati akavota lachiwiri tinene kuti tiokwanira kukawinisa akabambe kukha president iso pano funso lizikhala lonena kuti ngati anthu amene wawa anthu owasatira sakukwanira kufikira voti akhoza kuwina pa president chifukwa chani anthu amene wasanabwere pamodzi ndikugwira ntchito limodzi kuti athandize Amalawi achoke m'mavuto amene alipo lero kenako azigawana lero anthu alephera kuti agwire ntchito limodzi wina akuti ine sana ndipase running mate wina akuti ine ndimafuna unduna wa zachuma kodi running mate unduna wa zachuma ukhoza kukhalapo bomalo musana nditenge anthu magawana ziwalo za nyama musanaphe nyamayo zimenezo zationesera kukhala tozikonda anthu akuvutika koma tikamanena kuti tikuyimirira timasiya zofuna zathu ndikupanga zimene akutani akufuna chifukwa chake lero agogo konse kumene tayenda tikupanga kunena kuti kaukasala akotere na Tukaina pauyepi akotere na Joloba koma paupresident palibepo chifukwa choti tikavotere voti yathu tisawinepo basi nde tizikokhala titapinduleko ife ndijani tikuyenera timuthandize munthu amene ndi chipani chachikulu amene tikuona kuti titamusankha akhoza kutumikira dziko lino. Yeti kunena kuti tikamanena kuti akavoteredwa Muthalika osati kuti ine ndalowa DPP inetu ndi mpando waukulu ku chipani cha UDF mwakambangala gogo kuti chipani cha UDF kumachinga kunoko chimandidalira sikuambiri koma tikunena kuti kada president yanga sakuona kufunikira kopulumutsa anthu kuchokera mavuto amene akukumana nawo ndiye kuti ine singakhale pamenepo ine pali makonda chilungamo ine ndimangokondapo chilungamocho basi ndiye kuti pamenepo sizikuyendapo tikupanga moyo uzikonda agogo ife tikhoza ero ine pamene ndili pano ndikhoza kupasidwa makobiri kuti ndizipanga za ganyu ndipeza ndineyo ngati Joloba koma anthu onse akhoza makhaula kuvutika ndiye chimene ine ndingapinduleko ndi chani palibepo ndisindipanga nawo tasada moyo wa Muthalika mukumbukireni kuti titapanga zisankho 2019 Muthalika nawina analumbiritsidwa zisankho tinakavotanso ali kale pampando munthu ukakhala pampando umakhala ndi mphamvu zoti utha kulamula ameja itha kugawikana ulemeneja kuyamba kumenyana nthumuntu katoka umakhala ndi mphamvu yolamula ame chifukwa komanda wame umakhala iweyo ku polisiso umakhala ndiwe uli ndi mphamvu zambiri utha kulamula polisi iwe ntchito ngati panali nthawi imene anthu tikanamenyana mdzikomo nthawi imene Muthalika amalandidwa president koma anaone
kuonesa mtendere kuti iwowo sakufuna anthu amalawo amenyane kuti anthu ambiri afe chifukwa cha dzina lawo anangonyamuka kumapita ku nyumba kwawo pakati pa amene anathamangizidwa muthali kana kakhala ku nyumba kwawo ndife amene tinasankha kuvotera zimene tikalonjezedwa akuvutika lero nina ndiyeni mati mukafotokoze zimenezi kuti ajolobala ali ndi udindo waukulu ku chipani cha UTF koma nazi kafika poti tipangeza anthu fa ku nyumba ya malamulo chikhulupiriro changa umapitako amakutumizako ndi anthu kuti ukapangeza ndani zanga ndiye haya kuvota kwache tizikapanga chonchi kena kazizikapanga chonchi bora tikatani kodi kavote ndimo wamene wako